Psaume 11. Au chef de musique de David. Je me suis confié en l'Éternel. Pourquoi dites-vous à mon âme, oiseau, envole-toi vers votre montagne? Car voici, les méchants bandent l'arc. Ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans les ténèbres sur ceux qui sont droits de cœur. Si les fondements sont détruits, que fera le juste? L'Éternel est dans le palais de sa sainteté. L'Éternel a son trône dans les cieux. Ses yeux voient, ses paupières sondent les fils des hommes. L'Éternel sonde le juste et le méchant, et celui qui aime la violence, son âme le hait. Il fera pleuvoir sur les méchants des pièges, du feu et du soufre, et un vent brûlant sera la portion de leur coupe. Car l'Éternel juste aime la justice, sa face regarde l'homme droit. Psaume 12. Au chef de musique, sur Chéminite, psaume de David. Sauve, Éternel, car l'homme pieux n'est plus, car les fidèles ont disparu d'entre les fils des hommes. Ils parlent la fausseté l'un à l'autre, leur lèvre est flatteuse, ils parlent d'un cœur double. L'Éternel retranchera toutes les lèvres flatteuses, la langue qui parle de grandes choses. Ceux qui disent « Par nos langues nous prévaudrons, nos lèvres sont à nous, qui est Seigneur sur nous ?» À cause de l'oppression des affligés, à cause du gémissement des pauvres, maintenant je me lèverai, dit l'Éternel. Je mettrai en sûreté celui contre qui on souffle. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent affiné dans le creuset de terre, coulé 7 fois. Toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette génération à toujours. Les méchants se promènent de toutes parts quand la bassesse est élevée parmi les fils des hommes. Psaume 13. Au chef de musique, psaume de David. Jusques à quand, ô Éternel, m'oublieras-tu toujours? Jusques à quand cacheras-tu ta face de moi? Jusques à quand consulterai-je dans mon âme avec chagrin dans mon cœur tous les jours? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il par-dessus moi? Regarde, réponds-moi, Éternel mon Dieu. Illumine mes yeux, de peur que je ne dorme du sommeil de la mort, de peur que mon ennemi ne dise « J'ai eu le dessus sur lui » et que mes adversaires ne se réjouissent de ce que j'aurais été ébranlé. Mais pour moi, je me suis confié en ta bonté. Mon cœur s'est réjoui dans ton salut. Je chanterai à l'Éternel parce qu'il m'a fait du bien. Psaume 14. Au chef de musique de David. L'insensé a dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. » Ils se sont corrompus, ils ont rendu abominables leurs actions, il n'y a personne qui fasse le bien. L'Éternel a regardé des cieux sur les fils des hommes pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui recherche Dieu. Ils se sont tous détournés. Ils se sont tous ensemble corrompus. Il n'y a personne qui fasse le bien. Non, pas même un seul. Tous les ouvriers d'iniquité n'ont-ils aucune connaissance? Ils dévorent mon peuple comme on mange du pain, ils n'invoquent point l'Éternel. Là, ils ont été saisis de frayeur, car Dieu est au milieu de la génération juste. Vous jetez l'opprobre sur le conseil de l'affligé parce que l'Éternel était sa confiance. Oh, si de Sion le salut d'Israël était venu!
Quand l'Éternel rétablira les captifs de son peuple, Jacob s'égayera, Israël se réjouira. Psaume 15, psaume de David. Éternel, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera en ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité et qui fait ce qui est juste et qui parle la vérité de son cœur, qui ne médit pas de sa langue, qui ne fait pas de mal à son compagnon et qui ne fait pas venir l'opprobre sur son prochain, aux yeux duquel l'homme vil est méprisable, mais qui honore ceux qui craignent l'Éternel, qui jure à son détriment et ne change pas, qui ne donne pas son argent à intérêt et qui ne prend pas de présent contre l'innocent. Celui qui fait ces choses ne sera jamais ébranlé. Psaume 16, Michtam de David. Garde-moi, ô Dieu, car je me confie en toi. Tu as dit à l'Éternel, tu es le Seigneur, ma bonté ne s'élève pas jusqu'à toi. Tu as dit aux saints qui sont sur la terre et aux excellents, en eux sont toutes mes délices. Les misères de ceux qui courent après un autre seront multipliées. Je ne répandrai pas leur libation de sang, et je ne prendrai pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est la portion de mon héritage et de ma coupe. Tu maintiens mon lot. Les cordeaux sont tombés pour moi en des lieux agréables. Oui, un bel héritage m'est échu. Je bénirai l'Éternel qui me donne conseil. Durant les nuits mêmes, mes reins m'enseignent. Je me suis toujours proposé l'Éternel devant moi. Parce qu'il est à ma droite, je ne serai pas ébranlé. C'est pourquoi mon cœur se réjouit et mon âme s'égaie. Même ma chair reposera en assurance. Car tu n'abandonneras pas mon âme au shéol. Tu ne permettras pas que ton sein voie la corruption. Tu me feras connaître le chemin de la vie. Ta face est un rassasiement de joie. Il y a des plaisirs à ta droite pour toujours. Psaume 17. Prière de David. Écoute, ô Éternel, la justice. Sois attentif à mon cri. Prête l'oreille à ma prière qui ne s'élève pas de lèvres trompeuses. Que mon droit sorte de ta présence, que tes yeux regardent à la droiture. Tu as sondé mon cœur, tu m'as visité de nuit, tu m'as éprouvé au creuset, tu n'as rien trouvé. Ma pensée ne va pas au-delà de ma parole. Quant aux actions de l'homme, par la parole de tes lèvres, je me suis gardé des voies de l'homme violent. Quand tu soutiens mes pas dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'ai invoqué, car tu m'exauceras, ô Dieu. Incline ton oreille vers moi, écoute mes paroles. Rends admirable ta bonté, toi qui, par ta droite, sauves de leurs adversaires ceux qui se confient en toi. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, cache-moi sous l'ombre de tes ailes, de devant ces méchants qui me dévastent, mes ardents ennemis qui m'entourent. Ils sont enfermés dans leur propre graisse, de leur bouche, ils parlent avec hauteur. À chacun de nos pas, maintenant ils nous environnent. Ils fixent leurs yeux se baissant jusqu'à terre. Il est semblable au lion avide de déchirer, et comme le lionceau qui se tient dans les lieux cachés. Lève-toi, Éternel, devance-le, renverse-le. Délivre mon âme du méchant par ton épée. Délivre-moi des hommes par ta main, ô Éternel, des hommes de ce monde qui ont leur portion dans cette vie et dont tu remplis le ventre de tes biens cachés. Ils sont rassasiés de fils et ils laissent le reste de leurs biens à leurs enfants. Moi, je verrai ta face en justice. Quand je serai réveillé, je serai rassasié de ton image.
Psaume 18. Au chef de musique, du serviteur de l'Éternel, de David, qui adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique, le jour où l'Éternel l'eut délivré de la main de tous ses ennemis et de la main de Saül. Et il dit: Je t'aimerai, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher et mon lieu fort, et celui qui me délivre. Mon Dieu, mon rocher en qui je me confie, mon bouclier et la corne de mon salut, ma haute retraite. Je crierai à l'Éternel qui est digne d'être loué, et je serai sauvé de mes ennemis. Les cordeaux de la mort m'ont environné, et les torrents de Bélial m'ont fait peur. Les cordeaux du Shéol m'ont entouré, les filets de la mort m'ont surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, et j'ai crié à mon Dieu. De son temple, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. Alors la terre fut ébranlée et trembla, et les fondements des montagnes furent secoués et furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Une fumée montait de ses narines, et un feu sortant de sa bouche dévorait. Des charbons en jaillissaient embrasés. Et il abaissa les cieux et descendit, et il y avait une obscurité profonde sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin et volait, et il planait sur les ailes du vent. Il mit les ténèbres pour sa demeure secrète, comme sa tente autour de lui, des ténèbres d'eau, d'épaisses nuées de l'air. De la splendeur qui était devant lui, ces nuées épaisses passaient, de la grêle et des charbons de feu. Et l'Éternel tonna dans les cieux, et le Très-Haut fit retentir sa voix, de la grêle et des charbons de feu. Et il tira ses flèches et dispersa mes ennemis. Il lança des éclairs et les mit en déroute. Alors les lits des eaux parurent, et les fondements du monde furent mis à découvert, quand tu les tensas, ô Éternel, par le souffle du vent de tes narines. D'en haut, il étendit sa main, il me prit, il me tira des grandes eaux. Il me délivra de mon puissant ennemi et de ceux qui me haïssaient, car ils étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma calamité, mais l'Éternel fut mon appui. Et il me fit sortir au large, il me délivra parce qu'il prenait son plaisir en moi. L'Éternel m'a récompensé selon ma justice, il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai gardé les voies de l'Éternel, et je ne me suis point méchamment détourné de mon Dieu. Car toutes ses ordonnances ont été devant moi, et ses statuts, je ne les ai pas écartés de moi. Et j'ai été parfait avec lui, et je me suis gardé de mon iniquité. Et l'Éternel m'a rendu selon ma justice, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui use de grâce, tu uses de grâce. Avec l'homme parfait, tu te montres parfait. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec le pervers, tu es roide. Car toi, tu sauveras le peuple affligé, et tu abaisseras les yeux hautains. Car c'est toi qui fais luire ma lampe. L'Éternel, mon Dieu, fait resplendir mes ténèbres. Car par toi, je courrai au travers d'une troupe, et par mon Dieu, je franchirai une muraille. Quant à Dieu, sa voix est parfaite, la parole de l'Éternel est affinée, il est un bouclier à tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, hormis l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu, le Dieu qui me ceint de force et qui rend ma voie parfaite, qui rend mes pieds pareils à ceux des biches et me fait tenir debout sur mes lieux élevés, qui enseigne mes mains à combattre et mes bras bandent un arc d'airain? Et tu m'as donné le bouclier de ton salut, et ta droite m'a soutenu, et ta débonnaire m'a agrandi. Tu as mis au large mes pas sous moi, et les chevilles de mes pieds n'ont pas chancelé.
J'ai poursuivi mes ennemis, et je les ai atteints, et je ne m'en suis pas retourné que je ne les ai consumés. Je les ai transpercés, et ils n'ont pu se relever. Ils sont tombés sous mes pieds. Et tu m'as ceint de force pour le combat. Tu as courbé sous moi ceux qui s'élevaient contre moi, et tu as fait que mes ennemis m'ont tourné le dos, et ceux qui me haïssaient, je les ai détruits. Ils criaient, et il n'y avait point de sauveur. Ils criaient à l'Éternel, et il ne leur a pas répondu. Et je les ai brisés menus comme la poussière devant le vent, je les ai jetés loin comme la boue des rues. Tu m'as délivré des débats du peuple, tu m'as établi chef des nations, un peuple que je ne connaissais pas me servira. Dès qu'ils ont entendu de leur oreille, ils m'ont obéi. Les fils de l'étranger se sont soumis à moi en dissimulant, les fils de l'étranger ont dépéri, et ils sont sortis en tremblant de leur lieu caché. L'Éternel est vivant, et que mon rocher soit béni. Et que le Dieu de mon salut soit exalté, le Dieu qui m'a donné des vengeances et qui m'a assujetti les peuples, qui m'a délivré de mes ennemis. Même tu m'as élevé au-dessus de ceux qui s'élèvent contre moi, tu m'as délivré de l'homme violent. C'est pourquoi, Éternel, je te célébrerai parmi les nations, et je chanterai des cantiques à la gloire de ton nom. C'est lui qui a donné de grandes délivrances à son roi, et qui use de bonté envers son oint, envers David et envers sa semence à toujours.